właśnie do dokumentowania tej naszej historii, początku, poszukiwania i zdjęć, które dokumentował, wszelkie działania, kroniki, wystawy. Jeździliśmy razem po wioskach kaszubskich, właśnie przybliżając tematykę męczenników lasów jaśnickich. Dlatego też to wielka wdzięczność ze strony Stowarzyszenia Rodziny Piaśnickiej. A właśnie to, co usłyszeliśmy o zmarłym świętym Pamięci Edmundzie, moglibyśmy powiedzieć za świętym Janem Pawłem II, że był człowiekiem z kultury i dla kultury. Był człowiekiem z kultury, dla kultury, to nie kimś patrzącym z boku czy podziwiającym, co inni czynią i robią. Święty Jan Paweł II wyjaśniał, że człowiek z kultury dla kultury, kiedy jest małym dzieckiem, to wówczas zaczyna ją tworzyć